Ɛaǧaba, d acu i d-yeḍran? Tengedwa-d ddunit. Iruḥ nadam, iḍ yiwen ur yeggan. Iḍ yeqqel d azal, azal yeqqel d iḍ. Imi deg uzal akk i tteqliẓẓiɛen. Widak-nni akken lxedma ur tt-ufin, ufan-as-d ixef-is. Azal yuɣal-asen d iḍ. Iḍ yezga la ttɛassan. Wa yegguni f zzher-is, wa yegguni itran, wa yegguni wis d acu kan. Uma d nekk sruḥen-iyi naddam. Din din kan ay d-sdekewlen, ay at leɛraḍ, mačči d yiwen. Deg uzal, baḥ. Deg yiḍ, wiw! Steqsaɣ d acu d-yeḍran. Ur yelli win i yeẓran. Win yeṭṭsen, yeṭṭes. Win iɛawzen, iɛawez i yitran. Ur as-yufi ḥedd ixef-is, yessekker-itt uzluḥ iruḥ. Ḥekkun-d dakken di yiwet n tallit, yella yiwen umɣar yettidir deg udrar. Si tafrara alamma d aɣelluy, netta yezga ala di lɛibada n Ṛebbi. Ur yudi ḥedd, ur t-ittadu yiwen. Ad d-ikker ṣṣbeḥ, ad issizdeg iman-is, ad iwelleh iman-is ɣer lqebla. Ad d-yeɣli yiḍ, ma yekcem usu, ala ayen yelhan i yezgan deg imi-s. Yelluẓ neɣ yerwa, iḥemmed bab-is. Lmalayka, ɛlayhum ssalam, mi walan akken, rzan-d ɣur-s, yuɣal yettwali-ten, yettmeslay yid-sen, yettwaḥseb seg qrib n Ṛebbi. Kan akken alarmi d yiwen wass, yesteqsa lmalayka, yenna-yasen: "Ma ad mmteɣ?" Rran-as-d dakken liwa Ṛebbi i yeḥṣan s wayen. Mi yeqqim weḥd-s, allaɣ-is itteddu, yesnuzgum. Mi d-rzan i tikkelt nniḍen ɣur-s, isuter-asen ad ḍelben i ugellid ameqqran ad sen-d-yini s wacu ara yemmet. Mi d-uɣalen ɣur-s, nnan-as-d dakken ara t-yenɣen d tuqqsa ara t-yeqqes wezrem. Mi d-yeggra iman-is, yuɣal wergaz yettmuqul kan anda ara d-yekk wezrem ara t-yeqqsen. Axejdiḍ yellan, axerciw yellan, yettbin-as-d syin ara t-id-yas wayen ara t-yenɣen. Deg wayen yugad, yuɣal iruḥ fell-as naddam. Lɛibada-s texreb, taẓallit iruḥ ad tt-yettu. Yettraji, yegguni melmi ara d-yeɣli wezrem ara t-yeqqsen. Akken alammi d-uɣalen lmalayka, ɛlayhum ssalam, ar ɣur-s, ufan-t-id deg yir ḥala, ufan-t-id yeshetrif. Haka kan iwala azrem, haka kan iwala izerman. Mi yuɣalen ɣer ugellid ameqqran, sfehmen f liḥala deg i yella urgaz-nni, nnan-as dakken yessuter-asen-d i tikkelt nnaḍen wacu lmut s ara yemmet. Yuɣal yerra-yasen-d bab igenwan d leqwaɛi, bab n leḥmala d tiẓeṭ, win yeṭṭfen tisura n tudert gar ifassen-is. Yenna-yasen: "Init-as i umexluq-nni d akken d asif ara t-yeččen." Uɣalen-d ar umexluq-nni, nnan-as ayen yellan. Yuɣal ihenna, yeqqel ar tẓallit d lɛibada. Yuɣal iga ṛṛeḥma deg wul-is. Yestehna, imi netta yettidir deg udrar, asif yebɛed fell-as. Yenna: "D acu ara yawin ar wasif, nekk yellan deg udrar?" Akken alammi d yiwen wass deg wussan, mi d-yeffeɣ ad yaɣ luḍu, ṣḍel waman deg ufus-is, yekker-d ugeffur d ameqqran, tabuciṭant mačči d kra. Argaz ur nḥeṣṣi d acu, irfed-it waḍu ur yuki s wayen, alarmi d-yufa iman-is rrif n waman, tama n wasif. Yettmuqul deg waman ttazzalen, Ɣas akken ula i t-iḥaren, imi yeḥṣa ur izegger ara asif. Yensa uzayaḍ, tabuciṭant teḥbes, ageffur akken. Argaz yettmuqul akka d wakka, yerfed s wallen, yesres. Yemmuqel ar tignaw, yemmuqel ar tqacuct n ttejra. Tban-as-d tseṭṭa ɛlayen f igul i waɛric. Yemmuqel akken iqwem. Ha-t-an iban-as-d uzagu n tẓurin. Yemcawar d yiman-is, yenna: "Yewwi-d ad t-id-kkseɣ." Akka i teḍra. Yuli s ufella useklu ad t-id-ikkes. Mi yebded f tseṭṭa, iger afus, iṭṭef-d azagu. Yuɣ lḥal, zdat uzagu yella wezrem. Tanalin yennul azagu n tẓurin, azrem yellan din yeqqes-it-id. S leqriḥ yettwaqreḥ wergaz, yebra i yifassen-is, yeɣli ar tlemmast n wasif anda t-sbelɛen waman. Yeqqes-it wezrem, yečča-t wasif, d aya i s-yuran. Ayen yuran deg uṣenduḥ, s anda ara iruḥ? Gen neɣ ur ggan, ṛṛuḥ atan deg ufus n bab n ṛṛuḥ. Ma d win yettdemmiren, win yettawḍen, d netta kan i yenṭerren. Si ddunit ar kwa neffeɣ, acu ara nawi yid-neɣ? Siwa tardast n lekfen, merra kan deg-s lefɛayel-nneɣ. Si ddunit ar kwa neffeɣ, acu ara nawi yid-neɣ? Siwa tardast n lekfen, merra kan deg-s lefɛayel.